semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat. Pada hari ini kita akan belajar bahasa Banjar tentang Ratu Julaiha Pajuang Kalimantan. Untuk lebih jelasnya boleh kita perhatikan penjelasan berikut. Ratu Julaiha Pajuang Kalimantan. Ngaran Ratu Julaiha sudah tak kenal di Kalimantan. Maksudnya, nama Ratu Julaiha sudah terkenal di Kalimantan. Bibinnya nang gagah salagi wani. Maksudnya, perempuan yang gagah lagi berani. Kada samunyaan bibinian nang kaya Ratu Julaiha. Artinya, tidak semua perempuan seperti Ratu Julaiha. Jadi pajuang, mengangkat senjata api sinapang. Maksudnya, jadi pejuang, mengangkat senjata api senapan atau menggunakan senjata api senapan. Melawan militer Walanda nang menjajah Banua Banjar. Artinya, melawan militer Belanda yang menjajah Banua Banjar atau Kampung Banjar atau daerah Banjar. Nang itu terjadi wayah sejarah Parang Banjar di abad nang ke-19. Maksudnya itu terjadi pada sejarah Perang Banjar di abad yang ke-19. Sumangat perjuangan Ratu Julaiha kada kalah lawan sumangat pejuang Cut Nyak di Aceh. Maksudnya, semangat perjuangan Ratu Julaiha itu tidak kalah dengan semangat perjuangan pejuang dari Aceh yang namanya Cut Nyak atau Maria Tiahahu di Maluku, atau nama pejuang dari Maluku yang bernama Maria Tiahahu. Nang sudah diangkat jadi pahlawan nasional, yang sudah diangkat menjadi pahlawan nasional. Siapa Ratu Julaiha? Wayah lagi halus dikenal ngarannya Gusti Jaleha. Maksudnya, ketika dia masih kecil, dia dipanggil atau biasa dipanggil dengan nama Gusti Jaleha. Ratu Julaiha adalah cucu pahlawan nasional Pangeran Antasari. Nah, ini adalah foto dari Pangeran Antasari atau kakek dari Ratu Julaiha. Palupur Parang Banjar nang terjadi tanggal 28 April 1859. Maksudnya, Pangeran Antasari ini adalah pelopor dari Perang Banjar yang terjadi pada tanggal 28 April 1859. Ratu Julaiha anak Sultan Muhammad Seman nang gugur wayah pertempuran melawan militer Walanda di daerah Barito. Jadi maksudnya adalah Ratu Julaiha ini adalah anak dari Sultan Muhammad Seman yang gugur pada pertempuran melawan militer Belanda di daerah Barito. Jadi nama ayah dari Ratu Julaiha ini adalah Sultan Muhammad Seman. Berarti Sultan Muhammad Seman ini adalah anak dari Pangeran Antasari, karena Pangeran Antasari itu adalah kakek dari Ratu Julaiha. Perlu juga diketahui kuitan Pangeran Antasari nang bangaran Pangeran Mashut. Maksudnya ini adalah perlu kita ketahui bahwa orang tua atau ayah dari Pangeran Antasari bernama Pangeran Mashut. Pangeran Mashut adalah anak Pangeran Amir. Pangeran Amir tahun 1787 memberontak melawan Walanda. Jadi Pangeran Amir ini pada tahun 1787 memberontak melawan Belanda. Tagal militer Walanda nang beisi senjata kuat awan lengkap. Tetapi militer Belanda mempunyai senjata yang kuat dan lengkap. Kawa mengalahkan pasukan Pangeran Amir. Jadi pasukan Pangeran Amir ini dikalahkan oleh pasukan militer Belanda. Karena apa? Karena senjatanya lengkap dan kuat. Pangeran Amir kawa ditangkap Walanda. Maksudnya Pangeran Amir bisa ditangkap oleh Belanda. Lalu dibawa ke Batawi atau Jakarta Wayahini. Terus dibuang ke Ceylon. Jadi setelah ditangkap oleh Belanda tadi,
Pangeran Amir dibawa ke Batawi atau sekarang disebut dengan nama Jakarta. Kemudian dibuang ke Ceylon, Sri Lanka wayahini sampai Sidin meninggal dunia. Jadi Ceylon itu sekarang ini namanya Sri Lanka sampai beliau meninggal dunia. Beliau diasingkan di Sri Lanka tersebut. Jadi Ratu Julaihan itu sakaturunan Sapadatuan Malawan Kejaliman Walanda. Maksudnya, jadi Ratu Julaiha itu semua keturunannya atau sepedatuan itu maksudnya dari di atas kakeknya lagi datuknya. Jadi dari datuk beliau lagi itu sudah melawan kezoliman Belanda. Ratu Julaiha kawin awan Gusti Muhammad Arsyad. Ratu Julaiha menikah dengan Gusti Muhammad Arsyad. Gusti Muhammad Arsyad adalah anak Gusti Muhammad Said nang badang sanak awan Sultan Muhammad Seman. Maksudnya Gusti Muhammad Arsyad ini adalah anak dari Gusti Muhammad Said yang bersaudara dengan Sultan Muhammad Seman. Jadi Ratu Julaiha kawin basapupu sakali awan Gusti Muhammad Arsyad. Maksudnya adalah jadi Ratu Julaiha itu menikah dengan hubungan keluarga sepupu sekali dengan Gusti Muhammad Arsyad. Lantaran sakaturunan pajuang, maksudnya karena semua keturunan beliau itu adalah berasal dari para pejuang atau pahlawan, maka Ratu Julaiha bersama-sama memingkut sumangat nang kukuh melawan penjajah Walanda nang bakuasa di Banua Banjar. Maksudnya adalah maka Ratu Julaiha bersama-sama memberi semangat atau saling menyemangati gitu maksudnya ya, dengan semangat yang kokoh melawan penjajah Belanda yang berkuasa di daerah Banjar. Wayah pertempuran di daerah Barito, Ratu Julaiha memingkut sinapang di tangan awan Sabilah Mandau di pinggang. Jadi ketika pertempuran di daerah Barito, Ratu Julaiha itu memegang senapan di tangan dan sebilah mandau atau pedang itu di pinggang. Bisa dibayangkan ya, senjata api di tangan dan di pinggang beliau itu ada mandau atau pedang. Ratu Julaiha nang gagah selagi wani melawan Malitir Walanda nang manimbaki awan hujan piluru. Maksudnya Ratu Julaiha yang gagah dan berani melawan militer Belanda yang menembaki beliau dengan hujan peluru. Maksudnya peluru ditembakkan ke arah beliau itu tidak henti-hentinya gitu ya, saking banyaknya, jadi seolah-olah seperti hujan peluru. Piluru sinapang musuh mengenai galung awan bahu sampai rambut Ratu Julaiha tahambur awan luka sedikit. Maksudnya adalah peluru dari senapan musuh tersebut mengenai galung rambut beliau, galung atau seperti konde itu ya, tapi dari rambut beliau juga. Awan bahu sampai rambut Ratu Julaiha tahambur. Jadi dan bahu beliau sampai rambut Ratu Julaiha itu tahambur itu maksudnya adalah berantakan. Awan luka sedikit dan luka sedikit beliau. Tagal Ratu Julaiha tetap baisi sumangat nang tinggi kadahakun baundur. Akan tetapi Ratu Julaiha tetap mempunyai semangat yang tinggi, tidak mau menyerah. Parigal jahat Walanda nang katujuh manipu dipimpin oleh Kapten Christopher nang bajanji hendak barunding damai. Parigal itu kelakuan atau sifat jahat dari Belanda yang suka menipu, dipimpin oleh Kapten Christopher yang berjanji hendak berunding damai. Berhasil menangkap Gusti Muhammad Arsyad, kawa ditangkap terus dibuang ke Bogor tanggal 1 Agustus 1904. Jadi karena dia menipu tadi, katanya mau berunding saja supaya tidak usah saling tembak-menembak. Karena itu akhirnya Gusti Muhammad Arsyad ini mau menyetujui perjanjian damai tadi. Ternyata itu cuman
tipu muslihat. Akhirnya Gusti Muhammad Arsyad ditangkap dan dibuang ke Bogor pada tanggal 1 Agustus 1904. Ratu Julaiha terus berjuang bakawan awan jihad. Maksudnya Ratu Julaiha terus berjuang dengan jihad atau niatnya karena Allah, walaupun tadi Gusti Muhammad Arsyad itu atau suami beliau sudah ditangkap oleh Belanda. Beliau bersama dengan bibinian keturunan Dayak, awan pejuang nang lainnya, atau perempuan dari keturunan Dayak dan pejuang yang lainnya. Batahun-tahun lawasnya Ratu Julaiha batampur malawan Walanda sampai pahabisannya ke hujung Sungai Barito. Jadi pertempuran Ratu Julaiha melawan Belanda ini berlangsung selama bertahun-tahun. Sampai terakhir itu adalah di penghujung Sungai Barito. Lantaran kekuatan sudah menurun berkurang, malahan militer Walanda semakin kuat. Maksudnya lantaran kekuatan beliau sudah menurun dan semakin berkurang karena mungkin beberapa ada yang sudah meninggal atau gugur dalam peperangan tersebut. Akan tetapi kekuatan dari militer Belanda itu tetap kuat atau semakin kuat. Karena apa? Mungkin pasukannya bertambah serta juga senjatanya bertambah dan yang lainnya. Maka pahabisannya Ratu Julaiha kawa ditangkap oleh Walanda di daerah Muara Teweh. Artinya, dan pada akhirnya Ratu Julaiha akhirnya bisa ditangkap oleh Belanda di daerah Muara Teweh. Ratu Julaiha awan umanya Nyai Salamah dibawa ke Banjarmasin. Jadi ketika ditangkap itu Ratu Julaiha bersama dengan ibu beliau yang namanya Nyai Salamah dibawa ke Banjarmasin. Terus dibawa ke Bogor wayah tahun 1906. Jadi setelah dibawa ke Banjarmasin tadi, lalu dibawa lagi ke Bogor pada tahun 1906. Ratu Julaiha sudah tua dalam tahanan di Bogor. Jadi ketika di tahanan itu Ratu Julaiha itu sudah tua. Pada tahun 1937, Perintah Walanda membulikan Ratu Julaiha ke Banjarmasin dalam keadaan sudah uzur. Jadi pada tahun 1937 atau ini masih belum merdeka gitu ya, Perintah Belanda memulangkan Ratu Julaiha ke Banjarmasin dalam keadaan yang sudah uzur atau dalam keadaan yang sudah tua renta. Pada tanggal 24 September 1953, Ratu Julaiha meninggal dunia. Makam Sidin wayahini kawa diziarahi di Kumplik Makam Pahlawan Perang Banjar, Jalan Masjid Jami, Banjarmasin. Jadi pada tanggal 24 September 1953, jadi setelah dipulangkan ke Banjarmasin, tidak berapa lama, beberapa tahun kemudian beliau meninggal dunia. Dan Sidin atau beliau dimakamkan di Komplek Makam Pahlawan Perang Banjar di Jalan Masjid Jami, Banjarmasin. Bakumpul makam Pangeran Antasari Pahlawan Nasional atau berkumpul dengan makam Pangeran Antasari Pahlawan Nasional. Jadi di sini menjelaskan tentang pahlawan itu tidak hanya laki-laki saja, tetapi juga ada pahlawan perempuan, yaitu yang salah satunya berasal dari Kalimantan, yaitu Ratu Julaiha. Semoga kisah ini dapat kita ambil pelajaran. Jadi kita harus mengambil semangat Ratu Julaiha yang tidak pantang menyerah melawan kezoliman Belanda. Bahkan seperti yang kita ketahui tadi, Pangeran Amir atau yang kita tahu adalah kakek dari Pangeran Antasari juga ditangkap dan diasingkan sampai meninggal dunia di daerah Sri Lanka. Bahkan sampai suami beliau yang bernama Gusti Muhammad Arsyad ditangkap juga oleh Belanda, tidak menurunkan semangat Ratu Julaiha ini untuk melawan Belanda atau melawan penjajah. Beliau tetap semangat melawan penjajah.
Oleh karena itu, salah satu bentuk dari rasa syukur kita atas perjuangan para pejuang kita yang telah gugur mendahului kita, maka sebagai pelajar kalian harus belajar dengan sungguh-sungguh. Karena apa? Kita bisa belajar dengan aman dan damai tanpa perlu harus mengangkat senjata seperti Ratu Julaiha tadi. Sampai di sini dulu pembelajaran kita. Untuk tugas hari ini boleh perhatikan. Jangan lupa tetap biasakan pola hidup bersih selama pandemi ini agar pandemi ini segera berakhir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.